like you for a long, long time. We got laughter, we got tears, we got each other too. From this moment we are here to stay. There ain't nothing we can't do.
Nico y Beto, durante mucho tiempo ustedes han fortalecido su relación de cara a un futuro juntos, desde su amor por Nadia, Nina, las yeguas, hasta el convivir día a día. Hoy tuvieron la fortuna de empezar esta aventura sin fin de la mejor manera, de la mano de Dios. Hoy consolidan el amor de muchos años, pero de manera muy diferente, porque es con Dios como su cimiento y remando con ustedes en la barca. Su amor debe buscar siempre forjar un camino a la santidad matrimonial. El amor de Dios es lo más perfecto y lo único perfecto que existe en el mundo. Por eso, buscar la santidad no es buscar la perfección. No hay que conformarse, pero tampoco agobiarse. Los retos vendrán, los obstáculos llegarán, pero precisamente en esos momentos es donde precisamente ustedes van a poder demostrar que pueden ser personas santas como un matrimonio. El respeto parte de la admiración del uno por el otro. Así como los ojos de Beto brillan de amor por la fuerza de Nico y la sonrisa de Nico nos demuestra su amor por el don de servicio de Beto, es como deben recordar que ese amor que los une es el camino para llegar a la santidad matrimonial. Los espacios personales son muy importantes,
siempre recordando que desde hoy en Dios son una sola carne. Conforme cada uno crezca y se nutra en su vida, van a permanecer juntos. Cada uno va a tener sus costumbres, sus tradiciones, sus mañas diarias, pero no se trata de borrarlas. Se trata de que busquen ustedes dos su esencia de matrimonio, tomando lo bueno que han tenido en sus vidas y atesorando aquello en lo que logren mejorar juntos. El amor de Dios es incondicional, por eso lo más cercano a la perfección que van a tener en su matrimonio es no rendirse nunca. Ámense como los ama Él. Vivan lo ordinario extraordinariamente. Familia y amigos, Nico y Beto son un ejemplo de entrega y de amor. Por eso les pido que levantemos nuestras copas y les pidamos a Dios que les dé una vida juntos, llena de alegría, y que sigan recordándonos día con día lo que es verdaderamente amarse. Salud. Contrasta el color de tu piel con...